dak Toda pen Sekarkli adim iklo. Ladak lake Sekarkli ke pilo Hemphu Mukrang Pirasingya. Laso Sekarkli kurusar aphan neli arjuji, kopilo vumut vokan mesen lone ma koson lone neli kurusar puthot kurusar alongsi neli arjuji aphansi bor-ipo. To non neli la kurusar alongsi neli dolo lasi. To akehai pini labangso Thangthang tarik 1 mate Karbi ningkan kimi along nanglitum pi Hemphu Mukrang Pirasingya asekarkli, labangso asekarkli me-iksen ma? Oh, ahok lo. Dak nelitum Hanboka Sarthe Teron arong. Pini tarik 1, Thangthang tarik 1, nelitum Karbi ningkan kimi nelitum talon ponlo lasi nelitum ningkan isi angbong kemesenji aphansi nelitum angkang isi pen Hemphu Mukrang Rangsingya chethok chijirlo, lapen la ningkan isi mavu makrem rong isi angkang isi kene nangpaseji aphansi nelitum ke ahovang chohanglo, arnam along choningri lo, arkli chophejolo, lapen vumut vokan langthe langpon ta donram nanglang prong, langthe langpon ta mesen lapen vumut vokan ta mesen. Tangte pining chosi nangtum labangso Hemphu Mukrang Pirasingya karkli ma chuning pen ta lapuson la klembom ma tangte nang? Oh, nelitum pining aningkan kethom choklo klembom. Nangli men chethang ma? Oh, neli men Sri Pradip Killing. To. Neli dak Sarthe Teron arong amekar. To non ladak alohi kachetong do bo neli ta chini laple lasi konat pen tong kevang lone ma kopi koson ne lasi ladak alohi inut banghini do lasi alanglitum aphan konat pen tong kevang lone neli la alangliphansi karjuji aphan bor-ipo. To kahai nangli nat pen tong kevang lone. Aphrangsi selangdo Karbi arat aphan ningkan kimi, sengkan kimi akardom pajirlo, kardom. Neli rong dak Langtuk Terang lo, Dethor angkangpi, ladak pensi vang, lasi pini ladak Hanboka Sarthe Teron arong along ningkan kimi pachetongdun pen Hemphu Mukrang Pirasingya aphan kethok kejirpon lake mesen. Neli ning samo anlo. Lapen dak la methang arong aphan puchot kali, labangso Hemphu Mukrang Pirasingya adak atur hang ke angkang isi aven isi aphan lo, lapen vumut vokan sitame neli ta theklong mesen. Lason thakthaksi pini la Karbi Anglong adang thebi kadokave sitame sengkan kimi katalon along tin an sitame mesen me-et pen ichun thulong pavai-me aphan tame neli ahirjume hangpilo. Lasi pini abang ladak Sarthe Teron arong sitame non la Hemphu Mukrang aphan thokjir-et pen aphilo lipung te bongchin bongkrok arnam ta puponji do, lasi halaso alongsi neli tame nangchetongdun thekthedet sitame je methang anim methang aporom apotsi halaso angdeng sitame kelangdun kangtung aputhak ajoinesi neli ta nangchetongdun iklo. Tangte pini Thangthang 1 tarik mate Karbi ningkan kimi along labangso katalon ladak Hanboka chot ma kaprek kaprek along ta lapuson katalon do-ik ma tangte? Labang ke neli sitame as a true social media along theklong ateng lipung de penang an adim do tahai, bonsitame neli lapu-an ke jongdampet lapen lakha dam thekthe pi apot ma aning hang atum an abang ke amena amena lapusonsi talon ponrep ason do. Lasi ilitum theklong pronglo pini sitame ladak Hanboka Sarthe Teron arong along sitame methang Karbi ningkan kimi pu pachetongdun pensi Hemphu Mukrang Pirasingya aphan thokjirponlo, lason thakthaksi kaprek kaprek along la do tahai pusi neli ning thepon. Lason thakthaksi ladak along ilitum la Duarbagori angkangpi along ta penang do tahai, lake mo apor ilitum theklongji kadokave sitame social media along pen chenglo kadokave theklong lapuson labangso kapalon katalondun atum an sitame la alanglitum mesenlo pusi neli ahin pen ta lakha ponlo. Tangte akehai nangli ke kopine jutang along tame kacherapdun do ma, mane nim along ta kacherapdun do ma, ta political along ta kacherapdun do ma? Oh, neli labangso alam pudam lipung te chethan ta thekthe, bonsitame ahokpet alam abang ke neli sitame don, nim along methang Karbi aron barim apharman along karjap thip abang lo. To kehai, nangli men chethan nangji ma ho? Oh, neli men Chandru Hanse. Oh. Tangte nanglitum pini Thangthang 1 tarik mate Karbi ningkan kimi katalon pon along ke rong isi isi kachirung kachereng ma tangte kaprek lapuson political party ta ho, komane kethe ding ason nangkerapdun do ma? Oh, labang nelitum pini Thangthang tarik 1 Karbi singkan kimi pu labangso aphuthak ning cheparongji pu ajoine rong isi rup isi lason chirung cherek pensi pini arni la ning singkan kimi abang nelitum talon ponlo. Kethe keding lapen political atum along sitame nelitum labang hang ponpe. Penang abang hang ponpedetlo, la nanglitum rong isi isi chepador iklo pu ajat lo ma? Oh, kalang, nelitum rong isi rup isi isi lapu chirung pensi pador iklo. Tangte moning asengkan nangkevangji aphan ta nanglitum puthot non ason thakthak kepamanthuji aphan nanglitum kisik do ma nang? Oh, nelitum ke aningkanvang asengkan ason sitame nelitum ning cheparongpik la Karbi methang Karbi sengkan kimi ketalon karcho abangke. Lasi penang ansose, muneng abang nelitum ansose si alir alon ta api ponji. Lapen labangso aphuthak sitame nelitum puthot ako methang Karbi aron barim, anim, aron atang sitame nelitum o ponpe athe karkli kaphejo sitame nelitum Hemphu Mukrang Rasinja labangso ase sitame mo kevangji lang muneng asengkan sitame nelitum lahai ta karkli kaphejo ta padu pon. Choro lo. To ke hai pini Karbi sengkan kimi mate Thangthang tarik isi katalon aphuthak hai isi aphan pini ma. Laso katalon aphuthak ilitum lake bang mene alam isi kalilo lake ilitum pini pen ko-an aningkan pen sitame ilitum February 1 mate Thangthang niphai isi lo pulo tangte ilitum mate Karbi Anglong ke sengkan kimi pusi hokponlo. Lasonsi hokpon vangbom pen penang an abangke ningkan suri hini ra ingkoi ra thom an nanglelo. Apotsi dak Deithor sitame, pini dak Sarthe Teron Hanboka, kosonlo ningkan isi Hemphu Mukrang Pi Rasinja ase karkli ta dengpon. Lason thot si nelitum apor pachetondunsi Deithor Daihori Honghari Youth Committee ahin pen sitame tongsekot pen patuve si nelitum nangchingvai soisoi je bongchenar dam pudun nangji. Ningkan isi mate ningkan kimi ke nelitum hirjume chohangve nangji. Nelitum cheparai ponlo. Lasi tongsekot pen sitame non anang nanglelo je non bongchenar dam kepu sitame tanglo, angtar sitame mesen, lapen Hemphu Mukrang Pi Rasinja ase karkli angtar sitame mesen. Tangte nanglitum tar pangthek mate banner mate flag ke Karbi Deithor Daihori Honghari Youth Committee ahin pen nanglitum labangso tar pangthek mate banner ke arong tin aphan ta lapuson nanglitum ron rep ma, mate ladak det ho? Nelitum ke la Deithor Daihori Honghari Youth Committee lasi neli mo pen ta pulo je tongsekot pensi labangso jai mek dengpondetlo. Lasi chethan ta pulote tar pangthek sitame nelitum tove angbong si semarlo, chodap longlo, tar ponphitlo. Arong kaprek kaprek lapuson kacheron pon abangke ave, nelitum ahin pen sitame pajir pon mo ave. Neli kachini ateng pulo tangte ahavar tin arong tin sitame alanglitum lapusonsi cheklem pon replo. Tangte ladak Hanboka mate Sarthe Teron arong along ke labangso tar pangthek nanglitum aphan arni ke-ong pen nangpi nangji pusi nanglitum aphan lapuson nangchiningri do ma tangte? Nelitum aphan lapuson nangchiningri puke ave, sitame ilitum amena dhorom amena anin chinghon duk pulo tangte lake ilitum non le klem nang sitame bongchenar dam puke morning sam chok. Non ta apor dolang un pulo tangte lake pini angbong tongsekot sita chok. Neli men ke Gautam Terang. Tangte non abangke ilitum Horpo Abong Arnam kipu ajai mek abang le pangcheng pon thulo nang angdi si. To kardom like bom tha Birta Live la korte atum aphan ta kardom, kardom pini ke lapu-an si kangton iklo, kardom, dome thang.